Em vikingja len e 12 dženen, em dengja len sila hem vlast upro sa o nečista duhija, em te saskjaren taro nasvalipa. Em bičhagja len te propovedinen e Devleskoro carstvo, em te saskjaren e nasvalen. Em vakergja lenge: Ma len tumenca ništo ko drumo, ni kaš, ni torba, ni maro, ni pare, nitu te ovel tumen po duj šeja. Em ko savo kher da te khuven, ačhoven, em odotar te ciden. Em ako nekoj na priminela tumen, ko iklojbe tari olengiri dis, tresinen la i prašina taro tumare pre, baši svedoštvo protiv olende. Togaš gele, em džana sine ko gava, propovedibaja o evangelie, em saskjarena sine segde. A o vladeteli o Irod šungja baši o sa so ovela, em sine ki bari buna. Soske nekoj vakerena sine deka o Jovan voskresningja taro mule. O javera deka pojavingja pe o Ilija. O trita palem deka uštilo jekh taro purane prorokja. O Irod vakergja: E Jovaneskoro me čhingjum o šero, ama koj tano akava, baši kaske šunava akala bukja? Em rodela sine te dikhel le. A koga irangje pe o apostolja, vakergje leske sa so kergje. Em lelja len peja hem cidingja pe ki strana lencar karši i dis vakerdi Vitsaida. Ama štom o narodo šungje baši odova, gele pali leste. Hem ov primingja len, hem vakerela sine lenge baši e Devleskoro carstvo, hem saskjarela sine okolen kas sine potreba baši te saskjoven. A koga o dive počmingja te rakjol, o 12 džene ale hem vakergje leske: Muk e narodo te džan ko paše gava, hem khera baši sojbaske hem hajbaske, soske akate siem ko pusto than. Ov pak vakergja lenge: Den len tumen te han. A ola vakergje: Nane amen poviše taro pandž mare hem duj mačhe. Osven amen te dža hem te kina hajbaske baši sa akava narodo. Soske sine okolu 5000 murša. Hem vakergja lenge pe učenikonge: Bešakeren len ko kupe po 50. Hem agjaar kergje, bešakergje len sarinen. Ov lelja o pandž mare hem o duj mačhe. Dikhlja ko nebo, blagoslovingja hem phaglja len hem dela len sine e učenikonge za da te čhiven len anglo narodo. Hem sarine hale, hem čalile. Hem vazdingje odova so ačhilo taro kotora 12 korpe. Hem koga jekh puti molinela pe sine korkori, a učenikja sine oleja, pučlja le: So vakerela o narodo, koj sium me? Ola pak odgovoringje: Jekh vakerena o Jovan Krstitel, javera o Ilija, a trita deka voskresningja nekoj taro purane prorokja. Togaš vakergja lenge: A tumen so vakerena, koj sium me? O Petar odgovoringja: O Hristos e Devleskoro. A ov oštro zapovedingja lenge nikaske te na vakeren odova. Vakergja lenge deka o manušikano čhavo trebela te cidel but, te ovel otfrlimo taro starešine, o glavna sveštenikja hem knižnikja, te ovel mudardo hem te voskresninel ko trito dive. Hem sarinenge vakerela sine: Ako nekoj mangela te džal pali mande, neka odrečinel pes pestar, hem neka lel plo krsto sekova dive, hem neka sledinel man. Soske koj mangela te spasinel pli duša, ka našavel la. A koj našavela pli duša baši mange, ov ka spasinel la. Soske savi korist isi e manuše ako dobinela celo sveto, a korkori pes našavela ili upropastinela? Soske koj ladžala mandar hem taro mle lafija, hem o manušikano čhavo ka ladžal olestar, koga ka avel ki pli slava, hem ki slava e Dadeskiri, hem e sveta angelengiri. Hem čače vakerava tumenge, isi nekoj maškar akala so tergjovena kate, koj nae te ukusinen o meriba, dži kote na dikhena e Devleskoro carstvo. A negde okolu ofto dive palo akala lafija, lela len pea e Petare, e Jovane hem e Jakove, hem uklilo ki gora te molinel pe. Hem dži kote molinela pe sine, oleskoro muj izmeningja pe, a o šeja ule leskere parne, hem sjajnena sine. Hem eke, duj manuša kerena sine lafi olea. Odova sine o Mojsej hem o Ilija, kola javinge pe ki slava, hem vakerena sine baši oleskoro meribe, so trebela sine te ovel ko Erusalim. A but horsojba lela e Petre hem oleskere amalen. A koga uštile, dikhle oleskiri slava hem e duje muršen, koj tergjovena sine olea. A koga ola džana peske sine olestar, o Petar vakergja Isuseske: Učitele, šukar tano te ova akate, ka kera trin šatojra, jekh baši tuke, jekh baši o Mojsej, jekh baši o Ilija. Na džanela sine so kerela lafi. Hem dži kote ov panda vakerela sine odova, alo oblako hem učhargja len, hem darandile, koga arakhlisalile ko oblako. A taro oblako alo glaso koj vakerela sine: Akava i tano mlo čhavo, mlo izbirimo. Šunen le le. Koga o glaso ačhilo, o Isus arakhlisalilo korkori. Ola pak kjutinena sine, hem nikaske ništo na vakerena sine ko odola dive baši odova so dikhle. A o javer dive, koga hulena sine tari gora, bari gužva arakhlja le. Hem eke, jekh manuš taro narodo vikingja: Učitele, molinava tut, dikh ko mlo čhavo, soske tano mange edinco. Eke, o Duho astarela le hem ov vikinela taro jekh puti. Tresinela le agjaar so ikavela pena, but maltretirinela le, edvaj džala peske olestar. Hem zamolingjum tle učenikon za da te palden le, ama našti sine. O Isus pak odgovoringja hem vakergja: O rodo neverno hem rumimo. Dži koga ka ovav tumencar, hem dži koga ka trpinav tumen? Ana le tle čhave akate. Hem dži kote avela sine leste o čhavo, o duho frdingja le ki phuv hem počmingja te tresinel le. Ama o Isus naredingja hem paldingja le nečisto duho, hem e čhave saskergja hem dengja le e dadeske. Hem sarine čudinge pe baši e Devleskoro baripe. Hem dži kote sarine čudinena pe sine baši sa odova so kergja, ov vakergja pe učenikonge: Šunen šukare, akala lafija ko tumare kana. O manušikano čhavo ka ovel predajmo e manušenge ko vasta. Ama ola na halile le odova lafi, soske sine garaldo lendar, za da te na haljoven. A darana sine te pučen le baši akava lafi. Hem ali lenge misla koj olendar ka ovel pobaro. A o Isus džanla i misla taro lengere srcija, lela jekhe čhave hem čhigja le uzi peste. Hem vakergja lenge: Koj priminela akale čhave ko mlo anav, man priminela man. A koj priminela ma man, priminela okole koj bičhagja ma man. Soske koj tano najtikno maškar sarinende tumende, ov i tano baro. O Jovan vakergja: Učitele, dikhlem jekhe koj paldela nečista duhija ko tlo anav. Hem zabraningjem leske, soske na avela amencar. A o Isus pak vakergja leske: Ma braninen le, soske koj nae tano protiv tumende, ov i tano tumencar. A koga ale paše o dive baši oleskoro vazdiba ko nebo, ov odlučingja te cidel ko drumo ko Erusalim. Hem bičhagja manušen haberdžie angleder leste. Ola gele hem khuge ko jekh samarijansko gav, te spreminen than baši leske. Ama na primingje le, soske ov džala sine ko Erusalim. Koga dikhle odova o učenikja, o Jakov hem o Jovan, vakergje: Gospodar, mangea li te zapovedina te huljel jag taro nebo hem te uništinel len, sar so kergja hem o Ilija? A ov irangja pe ki lende hem irangja lenge oštro vakeribaja: Tumen na džanena taro savo duho sien. Soske o manušikano čhavo na alo te uništinel o manušikane duše, ama te spasinel len. Hem gele ko javer gav. Hem dži kote džana sine ko drumo, jekh vakergja leske: Ka sledinav tut kote hem da te dža. O Isus pak vakergja leske: E lisicen isi len than kaj te pašljoven, hem o nebesna čiriklja isi len juve, a e manušikane čhave nae le kote te dajandinel po šero. A e javereske vakergja: Phir palo mande. Ama ov vakergja: Gospodar, dozvolin mange najangleder te džav te parunav me dade. O Isus vakergja leske: Muk e mulen te parunen pumare mulen. A tu dža hem propovedin le e Devleskoro carstvo. Vakergja hem o javer: Me ka sledinav tut, Gospodar, ama dozvoli mange prvo te resav man mle kherutnencar. O Isus pak vakergja leske: Nikoj koj so čhigja po vas ko ralo baši randibaske ki niva, a dikhela palal, nae tano dostojno baši e Devleskoro carstvo.